Om Swastiastu. Wastan titiang I Kadek Agus Dipta Mahendra dados Wayan. Wastan titiang I Komang Gadi Pratama dados Komang. Wastan titiang I Kadek Almuswara Dinata Parajaya dados Kadek. Wastan titiang I Putu Raden Pagapendra dados Putu. Titiang sareng timpal-timpal titiang dari kelas 9.1. Ih, kalah. Eh, Tu, wénten tugas no. Tugas napi? Tugas bahasa Bali, Tu. Lah, jani ngaé. Main ké. Yang kalau nelpon I Wayan malu. Nggih, nggih. Iya, ada telepon. Yih, Komang nelpon. Swastiastu. Kenapi, Mang? Swastiastu, Yan. Yang ngaé tugas bareng. Dados, Mang. Ring dija laku? Nggih, cek Wayané gén pun. Oh, nggih, dados, Mang. Antosanga ya. Nggih, mangkin tiang mrika sareng I Putu. Nggih, alon-alon, Mang. Béh, suud malu main game. Japa sik Wayané? Main ké. Main ké. Om Swastiastu. Wayan, Wayan, Wayan. Betul ternyata. Swastiastu, mriki, mriki, mriki. Mriki, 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 mriki. Oh, nggih, nggih. Niki kanggéang. Oh, nggih, ya. Eh, niki napi artina? Oh, sané niki kambing dautin macan nika. Oh. Nggih. Béh, kuang asana té ménten I Kadék no. Yih, sajan Kadék sapin. Telepon lagi, Yan. Oke, mangkin, mangkin. Swastiastu. Halo, Swastiastu. Napi, Yan? Ring dija niki, Dék? Jumah, Yan. Mriki, Dék, ngaé tugas sik tiangé sareng Komang sareng Putu. Oh, nggih, mangkin tiang mrika. Oh, nggih, Dék. Nggih, nggih, nggih. Swastiastu, Wayan. Eh, I Kadék pun teka nika. Dék, mai, Dék, mai, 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 mai. Oke, oke. Eh, Dék, Dék. Napi ké artina masicik naga majepang ratu, Dék? Oh, nika artiné manas, Mang. Oh, nggih, Dék. Nah, né ada bensin, Dék. Apa kaceguk kacengitin, Dék? Ké artiné caratan ya. Oh, nggih, Dék, nggih, nggih, nggih. Dék, Dék, Dék. Niki napi niki artiné? Buka nyonyo gadingé kembang. Oh, nika artiné nyonyo nyangkih putih gading. Béh. Kadék pangitungan kakénten nomor 1. Ya, suud usan masih tugasé, no. Aduh. Iya saja. Aduh. Ya, sawiréh sampun usan, mangkin jalan bareng-bareng mulih. Oh, nggih, tiang kar balik masih. Nggih, itu alon-alon lagi, nggih. Oh, nggih, nggih. Iya. Bagian. Nggih, nggih.